mangalehon sangap partingkian tu hami sian STM Parsaoran Deli Tua. Di hamuna keluarga besar Silitonga. I do, Silitonga do, Silitonga. Silitonga. Dison ro do hami keluarga besar HKBP, keluarga besar STM Parsaoran Deli Tua. Na pabotohon hami na parsidohot do anggota ni punguan i, i ma di ibotonami Inang Simia dohot keluarga besar Lubis, boru Silitonga. Na dohot do hami amang inang na marhabot ni roha di parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Molo tung songon on pe haroronami, hata ni na matua na mandok, tadingan na ringkot dibaen na rumingkot. Las ma rohamuna keluarga besar Silitonga. Torop so piga hami na ro sian STM Parsaoran Deli Tua. Gabe, amang, gabe. Marhitehon i, angka amang inang, lam margogo ma hamu saluhutna keluarga na tininggalhon ni natuatua on. Dipadao ma antong angka parsahiton sian hamu. Jala diramoti ma hamu saluhutna tu joloan ni ari on. Asa angka na metmet antong ibur-ibur magodang ma i. Na so tubuan anak tubuan boru, dipasupasu Tuhanta i ma antong saluhutna keluarga besar Silitonga. Jadi di haroronami dison, adong do hupatupa hami songon na somal, i ma sosial ni STM Parsaoran Deli Tua. Molo tung songon dia pe annon amang inang na boi tarpasahat hami on. Jala dung dianggaran dasarhon on di hami nasa STM Deli Tua. Asa dohononnami ma antong songon na nidok ni natuatua na mandok. Asa tingko ma inggir-inggir bulungna i antong angka rata-rata. Di angka saluhut hata na uli annon na pinasahat ni angka raja. Sipasahuthon ma antong Amanta na martua Debata. I ma tutu. Sipasahatonnami suhutnami. Didok natuatua. Asa bagot ma na marhalto dolok na marrobean. Tung songon dia pe annon na tarpasahat hami tu hamu suhutnami. Horas ma hami na mangalean, horas ma hamu antong na manjalo. I ma tutu. Asa songon i ma hata sian hami STM Parsaoran. Pasahat hami ma muse partingkian on tu hamu PBB. Parjolo-jolo mandok mauliate do iba tu Tuhanta, alai lea do tingki las ni ari. Pasahathon adat ni halak tulang on. Ni on pe las do rohanami, pariban, turut berdukacita do hami sian PBB, sude di adong di Kabupaten Parhitean. Songon on pe ro hami na ro, nunga hadir ma sude. Tibu do huboto pariban masuk PBB. Ia ro hita jumpang hita di bagas jabu on, marcerita hita. Tarsonggop do rohangku muse nang, ndang ro kabar tu Cinta Damai, jonok do na roha niba. Martelpon ma na dari ketua i. Las ma rohangku, adong dope hita PBB on, satu rasa satu jiwa. Ni on pe pariban. Pola penting dos rohamuna, marboto ma pariban. Ni do na jalo Tuhanta, ndang ala ni hepeng. Hubereng hamu tu maranggi na marboto, mardongan tubu. Kompak do. Unang holan sadari on nang, sampe hita taruhon ma tulang on di pudian ni ari. Asa dapot pasu-pasu halak lae niba tu pariban niba sian Tuhanta. Molo hami sian PBB adong do anggaran sian Cinta Damai. Sadia godang pe annon i pariban, ndang pola bereng dos ni rohanta ma, bereng satu rasa satu jiwa i. Ni ma sian hami PBB Ranting Cinta Damai. Mauliate ma. Baik. Pertama sekali, puji dan syukur kita ucapkan kehadirat Tuhan. Karena walaupun pada saat ini kita sedang berduka, tapi segala sesuatu yang terjadi adalah kehendak-Nya. Keluarga besar Silitonga, terkhusus dison bendahara PAC Kecamatan Deli Tua. Jadi, turut do hadir mewakili DPC Pemuda Batak Bersatu Kabupaten Deli Serdang, songon i ro sian PAC Deli Tua dohot angka rantingna, songon i nang ranting terdekat dison sian Cinta Damai, sada nai nangkin, dohot Desa Saintis. Jadi, sekali lagi, untuk mempersingkat waktu, kami ucapkan dan ikut turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Tetap kompak, tetap bersatu, tetap mengeratkan doa kepada Tuhan agar semua pinompar na ditinggalhon natuatua naung parjolo boi dapotan uli dohot singkop di angka ulaonna be. Mauliate, gabe jala horas. Di horas ma tutu. I ma di hamuna keluarga besar Silitonga na marhulahula marboru. Pintapinta nami ma i di ulaon parsarumatuaon ni natuatua on tu Amanta Debata. Sai anggiat dipatiur angka sangkapta, dioloi nang angka tangiangta. Las roha nami marnida hamu angka na maramaranggi. Asa dapotan tua ma hita tu tingki angka ari na naeng ro di pudian ni natuatua on. Dapot ma songon nidokkon ni angka ompunta na parjolo i di tongatongamuna. Asa tio songon aek di sumur, ganjang songon aek di bondar. Di pudian ni natuatua on angka pinomparna, dapot ma siganjang umur jala sitorop pinompar. Emma tutu. Asa balintang pagabe ma tumondangkon sitadoan. Pos do roha nami jala pintapinta nami tu Amanta na martua Debata. Di sada ni rohamuna angka na marhahamaranggi, na marhulahula, na mariboto, jaloonmu ma angka parsaulian. Ima tutu. Molo tung songon on pe ito bendahara haroronta, nunga masiboto angka disi. Tuhanta ma tongtong na manggohi angka silas ni roha tu hita tu tingki angka ari na naeng ro. Di angka sipasahaton nami, otik ndang sihataon, godang ndang sipujion. Hata ni angka natuatuanta i ma sidohonon nami tu hamu. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe annon na boi tarpasahat hami sian organisasi Pemuda Batak Bersatu se-Kabupaten Deli Serdang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Gatigara, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat diulahon hamu ulaon saur matua ni amang natuatua on. Di pudianna tu tingki angka ari na naeng ro, gomgomonmu ma panggabean dohot nang parhorasan. Izin, Bu Ben, ala berketepatan situasi parkarejoan na mambaen i, Inang, di pangido roha nami, angka donganta Pemuda Batak Bersatu na adong di Desa Cinta Dame dohot Sentis. Barangkali i ma annon na boi mambaen angka pendampingan sahat tu Udean. Tarsongon i ma pangidoan nami dohot hormat, Bu Ben, ya. Horas sabur-saburan, i ma boi pinggan pasu. Horas hita ganupan, dale sai jumpahan pasu-pasu. Horas hita ganupan, dale sai jumpahan pasu-pasu. Horas sayur matua hami nang, horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hita on sai jorbit ulang mahua. Horas sayur matua hami nang, horas sayur matua hami bapa, horas sayur matua hami nang sai jorbit ulang mahua. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Aparat desa Pematang Lalang. SMA Cahaya Medan, di mana adik kami Mary Betty Silitonga adalah salah satu alumni 90. Jadi, mohon maaf kalau yang hadir di sini hanya kami, karena pada saat ini ada pembubaran panitia Natal alumni SMA Cahaya. Jadi, kepada keluarga Silitonga dan keluarga Sitompul, kami mengucapkan turut berduka cita atas kepergian ayah kita tercinta. semasa hidupnya, yang saya yakin ya, dengan hadirnya begitu banyak tamu di tempat ini membuktikan bahwa ayah kita adalah orang yang dekat dengan keluarga dan anak-anaknya juga begitu. Jadi, kepada saudara-saudara kami semuanya, kami mengucapkan turut berduka cita dan Paguyuban SMA Cahaya ada memberikan sedikit tanda kasih buat keluarga ini. Dan mohon maaf kalau tidak besar, karena ini adalah tanda bahwa kita adalah sahabat selamanya. Jadi, mohon kiranya adik kami Betty, Mary Betty, untuk sudi menerimanya. Terima kasih untuk kesempatan ini. Sehat dan sukses buat semua keluarga dan cucu semuanya, dan acara selanjutnya sampai pada penguburannya dapat berjalan dengan lancar. Terima kasih. Oh, terlampau lama nanti kalau bikin musik lagi ya. Oke. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanta tu Tuhanta i di bagasan ni tingki on, tahilala do denggan ni basana na mandongani hita. Lumobi ma sihamauliatehononta di tiur ni cuaca di bagasan ni sadari on. Molo tabereng do di angka dua ari na salpu, songon i nama, alai ditangihon Tuhan do tamiangta. Dilehon do tiur ni cuaca di bagasan ni sadari on, i ma di na pasae ariari parsaurmatuaon ni tulang on. Di hamuna keluarga, ro do hami sian pemerintah desa Pematang Lalang. Alai minta izin do kepala desanta. Ndang boi dohot ala adong pertemuan ni kepala desa se-Kecamatan Percut Seituan. Jadi ndang boi dohot nasida apala tongon di bagasan ni tingki on, dititiphon ma tu hami, asa hami ma na pasahathon songon dia ganti ni ilu manetek nami manang turut berduka cita nami. Di hamuna keluarga ni tulang on, angka ianakhonna, nunga husaksihon hami sian pemerintah desa naung boi dipasahat hamu, digarar hamu adat parsaurmatuaon ni natuatuanta on tu sude STM, dongan sahuta, aleale, husaksihon hami do i denggan saluhutna. Siala i mandok mauliate ma hita tu Tuhan. Sian hami pemerintah desa, nunga hubereng hami naung moru sada warga desa Pematang Lalang, moru ma bilangbilang ni warga desa Pematang Lalang sahalak mulai sian sadari on. I ma sisaksihonon nami apala tongon di bagasan ni tingki on. Sian hami pemerintah desa, songon turut berdukacita nami, baenon nami do manang na songon dia pe, las ma rohamuna. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua, tintin na tinopa golanggolang pangarahutna. Tu songon dia pe annon, songon ganti ni karangan bunga nami manang turut berdukacita nami, las ma rohamuna. Songon i ma sian hami pemerintah desa. Parmusik nami, pasahathon silua ma hami manang ganti ni ilu manetek. Baen ma amang, surgo i sambulonta do i. Gabe, gabe. Surgo i sambulonta, ndang adong be siayon disi. Na mamuji tongtong ma disi, pinalua ni Tuhanta i. Sahat, sahat ni solu, sai sahat batu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. Dison tutu di tulang nami ro do hami tutu boru, bere, ibebere ni Tuan Dimakarna na adong di huta on. Marsiala ma tutu di naung saur matua tutu tulang nami di satonga ni bagas on. Alani molo sian pardagingon tutu ndang sobut saroha dohot pingkiranmu. Alai marpos ni roha ma tu Debata, gogohi hamu di bagasan tangiang, jalo hamu pangapulion sian Debata. Asa tarapul jala boi muse marlas ni roha hita tu joloan ni ari on. Songon i pe dison diboan hami do saotik songon sakti-sakti nami, i ma dalan nami tutu mangurupi hamu angka hula-hula nami, tulang nami. Alani songon dapot ma didok situatua, sititi ma sigompa, golang-golang ma iotna. Tuson on pe na boi tarpatupa hami sian boru, bere, ibebere Tuan Dimakarna na adong di huta on. Ba las ma rohamu manjalo, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna.